Mane osomar atum e pinso pen nang apor kating nak so so dali yo don marli atum. Yo, la thengpi aphan ke war pon thap. Alam lagi do thengpi pute aya pusi kipupo. Latum mang yo. Ting nak ke pinso atum e lason ning hak le yo. Bit ke ya pon ta hedi don marli atum. Phere meme yo. Hala bang ating nak nai bang yo la ta war pangcheng lo. Thengpi ma ya pulom pen ta arjulong mang ve bon. Da Damserang ai kali te nang theng bon ke. Da. Emeng na chingdat site nang mek aselok jok ya kam lo pulo ke. Damserang ai. Da. Arlu serang ai. Arleng ong lo yo. Sur phlot phlot da ni su ta. Nam pame nangji dei. Anchot lo don marli atum YouTube page along. YouTube channel along humri am thala ni supu aphan yo. Kardom punoi. Nong e. Kardom.